Shwmai, Carwyn Glyn sy'n yma, gobeithio bod chi gyd yn iawn. Fi fydda'n ateb eich cwestiynau chi bore yma ar fod yn actor. Siwr o fod adeg chweched yn yr ysgol pan oedd rhaid i fi ddewis pwy bynciau i wneud i lefel A. Ac ar ôl cymryd rhan mewn cystadlaethau Eisteddfod yr Urdd gyda'r ysgol o flwyddyn 9 lan a cynhyrchiadau'r ysgol, o'n i moyn mynd ymhellach gyda hwnna. Siwr o fod nath hwnna ddechrau'n challenge mwyaf i'r cyn yng ngyrfa i ddechrau, really. Tra bod fi, pan nes i ddechrau yng Ngholeg Drama, ar ôl cael addysg trwy gyfrwng y Gymraeg yn ysgol gynradd, ysgol uwchradd, nes i'n ngradd i drwy gyfrwng y Gymraeg cyn mynd i Coleg Drama, a bod yn Gymraeg iaith gynta. O'n i jyst yn cadw meddwl yn Gymraeg trwy'n ser, yn gynta. A gath hwn i sylwi arno, achos oedd geiriau Gymraeg yn meddwl mwy i fi, yn emosiynol a bethau yn fwy na geiriau Saesneg. Wedyn ar ôl cael chat gyda'n ddarlithydd i a'n hiwtor i, bod rhaid i fi drial fynd i feddwl yn Saesneg, achos o'n i'n cyfieithu pethau yn ymhen i cyn bod fi'n gwneud nhw'n Saesneg. Gyda amser fe ddath oedd e'n od, ond oedd e wedi gweithio mwyn bod fi'n cadw lan gyda pawb arall. Mae'n anodd i bigo rein mas. Fi wedi bod yn ffodus iawn ers fi raddio i weithio gyda gwmynt o wahanol cwmnioedd a wahanol bobl. Mae'n anodd i bigo mas. Mi'n credu bod hwnna'n haws i weid, achos mae pob job yn newydd eich chi'n cael neu gwahanol eich chi'n cael yn challenge newydd, a mae'n rhywbeth newydd i edrych mlaen eto. Wedyn mae pob job yn wahanol fel yna. Ffilmiau falle bach o wahanol, achos mae bach fwy o peth ar nhw yn uwch. Falle'r un mwyaf diweddar mewn ffilm yw golygfa gyda Tony Collette yn y ffilm Dream Horse sy'n fod mas yn ddiweddar, ond fi wedi bod yn ffodus iawn. Diwrnod off perffaith i fi fydde ar y penwythnos, achos fel actorion ni'n cael lot o amser off o ran os nag ni'n gweithio neu toriad mewn ffilmo neu beth bynnag, ond yn amser gorau yw penwythnos a pan mae chwaraeon mlaen, achos fi'n gallu dal lan gyda'n ffrindiau i fynd i weld y tîm lleol o ware neu i fynd i watcho Scarlett o ware, achos i fi'n fan mowr o nhw a wedi bod ers blynydde. Wedyn disadwn yw i fi. Na, dim well da fi un ar llall. Mae fe gyd am y jobyn a i wneud i y safon gorau a phosib. Mae e'n help mowr wrth gallu siarad Cymraeg, achos o'r pawb sy'n coleg, da fi wedi gallu gweithio mwy o achos bod fi'n gallu siarad Cymraeg a gweithio yn y ddoi iaith. Ffordd i ddewis yr un iawn, fi'n credu mae'n anodd o achos mae rhaid chi fynd i'r llefydd mae i gael teimlad am y lle, achos mae pob coleg drama yn cynnig ac yn dysgu rhywfaint o'r un peth. Wedyn, mae'n dibynnu ar yr unigolyn wedyn, fel maen nhw'n twmlo yn yr awyrgylch na. So wedyn bydden ni'n gweud i fynd i'r colegau i wneud y clyweliadau a i gael teimlad fel chi'n twmlo yn y lle i fod yn gyfforddus, achos mae'n amser hir ac anodd i fod yn lle os na chi'n twmlo'n gyfforddus. Wedyn cael teimlad am y lle fi'n credu, achos mae pob unigolyn yn wahanol. Na, fi'n credu mae yn anodd, ond wedi ar y dechrau, o ran dechrau gweithio a dechrau mas fel gyrfa, mae'n rhaid bod yn proactif ac yn mynd i siarad y bobl, a rhoi eich hunan mewn sefyllfa ble chi'n gallu siarad y bobl, pwsio'ch CVs chi bobman i roi eich hunan mas na. Fi'n gwybod mae amser ein dod ble wella fyna chi gymryd job un arall, mae'n i gael arian mewn i dalu am bethau, ond wedyn pan mae'r job na'n dod, mae fe werth aros amdano, a na beth mae fe gyd am, mae jyst cadw'n bositif, baco'ch hunan i wybod bod chi'n gallu gwneud y job, a gobeithio para trwy storm, a mae fe'n anodd, ond na, baco'ch hunan, na gyd sy'n gwneud, achos os dyna beth chi'n moyn wneud, cerwch mas i gael e. Siwr o fod yn jobyn cynta i, mas yn yr Eidal am 3 mis,
Oedd e'n gret o ran gweld gwlad arall, a y pobl arall oedd dy fi yn gret, ond y cwmni nes i weithio da, ond ni ddim yn fan mawr o'n nhw'n eitha rwystredig ar beth o'n i'n neud, a oedd hwnna'n hala pawb arall yn rwystredig fyd wedyn, jobbing cynta na, ond na fe, i lot o hwnna. Na gyd o'r cwestiynau wedi cael ei ateb heddi. Diolch i chi gyd am wrando, gobeithio bod fe'n rhyw shot o help. Os chymo'n unrhyw cwestiwn arall, fi'n siŵr gall Fenyw Cymru roi nhw i fi a i trial ateb nhw nôl i chi. Diolch am wrando, thank you for listening, and obviously cadwch yn saff, stay safe in these surreal times. Diolch, thank you.